Az ve köp be, adam balası bir türlü maktandan aman bolmağı kıyınız. Sol maktan degen nersenin men iki türlüsün baykadım. Birevinin atın ülkündük de batayımın, birevin maktan şaktık deyim. Ülkündük adam işinin özün özü bağalı esep kılmak. Yani nadan atan bastığın, jeğil atan bastığın, maktan şak atan bastığın, ədepsiz, arsız, baylausız, faydasız, сұрамшак, өсекші, өтірікші, алдамшы кеселді осындай жарамсыз қылықтардан сақтанып, сол мінездерді бойына қорлық біліп, өзін ондайлардан зор есептемек. Бұл мінез ақылдылардың, арлылардың, артықтардың мінезі. Олар өзімді жақсы демесе мейлі білсін, жаман дегізбесе мекен деп азаптанады. Екінші, мақтаншақ деген біреуі демесін демейді, десін дейді. Бай десін, батыр десін, қу десін, пысық десін, әрнешік не түрлі болса да десін деп азаптанып жүріп, демесінді ұмытып кетеді. Ұмытпақ түгілі әуелі іс екен деп ескермейді. Мұндай мақтаншақтардың өзі үш түрлі болады. Біреуі жатқа мақтанарлық мақтан іздейді. Ол надан, ләкин надан да болса адам. Екіншісі, өз елінің ішінде мақтанарлық мақтанды іздейді. Оның надандығы толық, адамдығы әбден толық емес. Үшіншісі, өз үйіне келіп айтпаса, яки ауылына ғана келіп айтпаса, өзге кісі қостамайтын мақтан іздейді. Ол наданның наданы, ләкин өзі адам емес. Жатқа мақталсам екен деген елім мақтас екен дейді. Еліме мақталсам екен деген ағайыным мақтас екен дейді. Ағайынның ішінде өзі мақтау іздеген өзімді өзім мақтап жетем дейді.